ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، цул тӀаьхьа боху лекха волчу АллахӀа: والله يريد أن يتوب عليكم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла лууш ма ву аша тоба дойла, аша дина долу тоба шуьгара къобалдан. ويريد الذين يتبعون الشهوات. Амма шайн дегӀан лааман тӀаьхьаберзина болу нах, керста нах, мунафикъ нах, Ӏеса нах, царна хӀун лаьа? أن تميلوا ميلا عظيما. Шу нийса новкъа тӀера, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Делан новкъа тӀера шу гена даха лаьа, дӀахьовзадан лаьа царна. يريد الله أن يخفف عنكم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуна аьтто еш ву. Ша ахькамаш шарӀ дечу хенахь, шен шариӀат шуна аьтто долчу агӀор до цо, шуна хало ян лууш вац и. وخلق الإنسان ضعيفا. Адам кхоьллина ма ду гӀийла. АллахӀа шена хуу дела адам гӀийла дуй. Кхоллар а дегӀехь гӀийла ду и, цуьнан гӀиллакх а гӀийла хуьлуш ду адамийн. И хаа хууш АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуна аьтто еш ву боху, шен шариӀат ша хӀоттадечу хенахь шуна. وخلق الإنسان ضعيفا аьлча, цхьаболу салафаша кхунна тафсир муха дина: أمام النساء, зударшна хьалха аьлла. Зударшна хьалха хуьлийла, дуьненан хӀуманна тӀехь хуьлийла, массо а хӀуманна тӀехь адам гӀийла ду. Цундела ша чӀогӀа ву бохуш даккха къамелаш дан бусалба стаг вахьа ца веза. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах, لا تأكلوا أموالكم, аша ма дуийла шайн даьхни, بينكم بالباطل, вовшах юкъахь шайн даьхни харцонца ма дуийла аша. Лачкъийна а ма даа, хьадаьккхина, кхеравина хьадаьккхина ма даа. Массо а мегаш боцуш болу агӀонашца даьхни ма дуийла аша боху. إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. Аша дууш долу даьхни муха хила дезаш ду, хьанал агӀор. Шу вовшах реза а долуш, аша йина йолу йохк-эцарца, эцу агӀор шайн хилла долу даьхни иза даа, амма хьарам некъашца даьхни даккха-даккхий ма даа. ولا تقتلوا أنفسكم, вовшах дайа ма дойийла аша. Шуна юкъера цхьаболчара вуьш ма бойийла, я аша шай-шай дохмаш а ма дойийла. Дуьненан деза а ца дезаш, шен хало тӀе а, бала тӀе а бечу АллахӀе верза везаш ву, шен дегӀ деза дезаш вац, де дезаш вац, шен дегӀ дера доккха ду. И шен дегӀ дера АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьарам дина, иштта вовшах бусалба нах бусалба нах байара хьарам дина. لا تقتلوا أنفسكم, шайн дохмаш ма дойийла аша аьлча, бусалба нах цхьаъ бина боху АллахӀа Ӏеламнаха. Цхьаъ бина уьш, вовшах цара байара шай-шай дегӀ дийна санна ду цигахь аьлла. إن الله كان بكم رحيما, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма вара шуьца къинхетаме. Оццул шуьца къинхетаме хилча, шу хӀунда дац вовшах къинхетаме? ومن يفعل, иштта АллахӀан къинхетамах ду хьуна цо шуна хӀара ахькам шарӀ дина. Вовшах нах байар цо ца магадара. Цо хьарам мел дина долу хӀума шух бина болу къинхетам бу хьуна. Шуна хьанал мел дина долу хӀума шуна къинхетам бу хьуна бохург ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа а хӀума хьарам деш ма дац, цигахь доккха зе долу дела. И зенах хьо ларвеш бен. Хьуна цхьа а хӀума хьанал деш ма дац, ахь и дича хьуна дуьненахь, эхартахь хьо маслахьат долуш бен. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: ومن يفعل ذلك عدوانا, нагахь санна, ма де шега бехк долу хӀуманаш цо дахь, хьарам агӀор рицкъ дууш, бусалба нах бойуш, я шен дегӀ дуьйш, мегаш доцу хӀуманаш цо леладахь, عدوانا وظلما, АллахӀа хӀиттина долу дозанашна тӀаьхьахуьлуш, и шена хьарам дуй хуушехь, вицвелла а воцуш, وظلما, зуламанца, харцонца, цо и болх бахь, فسوف نصليه نارا, оха цӀерга кхуссур ма ву и. ЦӀера йовхо Ӏовшийтар ма ю цуьнга. وكان ذلك على الله يسيرا, АллахӀана атта ма дара иза. АллахӀана хала цхьа а ма дац. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه, хӀай ийман диллина болу нах, Дала шуна хьарам долу и даккхий къиношах шу гена довлий, نكفر عنكم سيئاتكم, шу къинош, жима долу къинош шуьгара дузуш долу, цунна ша гечдийр дийр ду шуна боху. Къаьркъа мийлар, нах байар, деца-ненаца вон хилар, и хӀуманаш шу, оцу хӀуманаш, даккхий къиношах шу гена довлий, кегий къинош шуьгара дойр ду, и ца долуш цхьа а вац. كل بني آدم خطاء. И кегий дойр къиношна АллахӀа ша гечдийр ду боху. وندخلكم مدخلا كريما, шу чу а дуьгур ду лераме йолу, шу сий дийр долу метте дуьгур ду шу, ялсамани ю кхузахь юьйцург. ТӀаккха боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла: ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. Шуна АллахӀа Ӏазза ва Джалла цхьаберш, цхьаболчарна дика дича, вукхарна дукхох цо дика сов даьккхича, иза, и дика шайна хӀунда дацара аьлла, хеташ ма хуьлийла шу боху. АллахӀа Хаа ма хаьа шена, хьан дика хӀун дала деза, ризкъ хьан дала деза, хьан дала ца деза, хьан паргӀато яла еза, хьан паргӀато ца яла еза. Цхьаьна цо дика болх бича, кхиболчара суна хӀун дац техьа бохуша, иштта хӀуманаш хета мегар дац шуна боху. للرجال نصيب مما اكتسبوا. Боьрша нахана шен дакъа ду, цара مما اكتسبوا, цара хьагдолу къа, цара деш долу хӀуманиг хьаьжжина, وللنساء نصيب مما اكتسبن, и зудчунна а шен хьакъ ду догӀуш АллахӀа билгалдина. Цара беш болу балхе хьакъ, царна догӀуш дерг, цара бина болу балхе хьаьжжина. Зудчунна а, боьрша нахана а хӀоранна а шен-шена, шена догӀуш долу шен болх бу цунна. Цунна дакъа ду, хӀун ду? Цуьнгахь богӀуш болу балхе хьаьжжина боху ду и кхузахь. Цундела боьрша нахана иштта хӀун ду, тхуна хӀун дац бохуш, иштта хила мегар дац. Иштта бу боьрша наха а царна дика хӀун делла, и хӀун ду, Ӏаш со иштта ву хӀун ду бохуша, АллахӀан къадарна дуьхьал къамелаш деш хила мегар дац бусалба стаг. واسألوا الله من فضله, боху АллахӀа. Делера дика дехийша шайна. Хьотта хьайн рицкъ совдаккха, хьанаг совдаккха, диканиг совдаккха аьлла деха, и ма ву и луш верг царна делларг а боху. ХьагӀ дӀаяккха. إن الله كان بكل شيء عليما. АллахӀ массо а хӀума хууш ма вара. Хьанна хӀун дала деза, хьанна хӀун дала ца деза, хьанна мел догӀу, хьанна хӀун ца догӀу, ша дерг АллахӀа ша хууш ву боху. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون. ХӀора стагана АллахӀа ша гергара нах бина боху. مما ترك الوالدان والأقربون. Дас-нанас бух дисина долу даьхни, гергара нах бух дисина долу даьхни, хьанна хӀун догӀу, хьанна хӀун ца догӀу, АллахӀ Ӏазза ва Джалла гергара нахана хьанна хӀун догӀу, хьанна хӀун ца догӀу ша билгалдина боху. والذين عقدت أيمانكم, аша дуй биъна, шайн доттагӀий бу аьлла болу нах, шуна тӀе а гӀуьттур ду, хьуна хилларг суна хир ду бохуша, аша дуй биъна болу, шайн бина болу доттагӀий буй чӀагӀонаш йина болу. فآتوهم نصيبهم, церан дакъа дӀало. Шайн деллачу хенахь дисина долу даьхни, рицкъа хьалха шариӀатехь дуьххьарлера мегаш хилла иза. Дуй биъна волу доттагӀна дисина долу хьан накъост велча, даьхни кхочуш хилла, цул тӀаьхьа хьукам дӀадаьккхина ду, хӀинца дац иза. Церан хьакъ дӀало боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла, цу хенахь ду хӀара. إن الله كان على كل شيء شهيدا. АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь теш ву шуна, гуш ву шуна, цхьа хӀума къайлора долуш дац шуна. والحمد لله رب العالمين.